Salam aleykoum, enn bann zenn pe koumans rant dan bann group extremis, bann group ki fer dir mazorite mizilman kafir, e zot pa gagn drwa pran bann lezot, e zot dir gagn drwa pran, gagn drwa touy dimoun. Gagn drwa touy bann dimoun. Bann group la osi, zot dekret bann dirizan mizilman kom kafir. E zot permet ki revolte kont bann dirizan mizilman. Zot dir se enn lobligasion. Ki ou mesaz pou sa? Alor, nou konn enn kiksoz ki tre sinp. Din, li pa baz dapre nou lespri, li pa baz dapre nou pasion, li pa baz dapre nou fristrasion, li pa baz dapre nou politik. Din se Koran e Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre ke lavi sakre, ke nou pa gagn drwa pran lavi enn dimoun, eksepte avek enn sertitid ki aprouve par Koran e par lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou gagn drwa, vedir defann nou, self defense. Si dan self defense, dimoun la inn mor, enn voler pe atak nou, nou gagn drwa par self defense. Alor la, defann nou, si ena sa koz so lamor, nou pa blame. Me koumsa mem, san okenn zistifikasion depi Koran, touy dimoun, pa gagn drwa, dan, vedir, mem bann sitiasion extrem. Par exanp, enn dimoun li rant dan so lakaz, enn dimoun li rant dan so lakaz, li trouv enn lot misie etranze dan so lakaz ek so madam. Eski li gagn drwa touy sa misie la? E lopinion, vedir, ki pena okenn diverzans lor la, li pa gagn drwa, sof si ena temwin ki finn ena enn adilter. Li pa gagn drwa vini, vinn dir, "Non, be, mo ti trouv mo misie, mo madam ek enn misie, alor mo touy misie la." Sof si sa zistifie ki li finn trouv, oubien finn avoue, oubien finn ena temwin, sa enn lot kiksoz. Me koumsa, pa gagn drwa. Alor, si sa lextrem la, Lislam pa permet pou enn dimoun touy enn dimoun, ki mem li trouv li avek so madam, vedir dan lasam akouse. Alor, donk, san permision ki li rant dan sa lakaz la, la osi li pa gagn drwa touy sa misie la. Alor, imazine, eski nou gagn drwa pran an me lavi dimoun? Islam pa'nn montre sa, ni dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou pa pran dan le detay lor la. Nou dir ke laplipar bann dimoun ki koz sa bann kiksoz la, swa zot ena bann problem, vedir mank de konesans, oubien se enn fristrasion, oubien se enn vested interest dan koz koumsa, oubien se enn manipilasion avek bann lame invizib ki deryer zot, ki pe pous zot pou fer bann aksion parey. Allahu a'lam, nou pa kapav konn exakteman ki sakenn so bi, me nou dir ke din Islam, li baz lor Koran ek Sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, dan Koran, zame finn dir, pran lavi dimoun bonavini, e ni Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer sela. A tel pwin ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti ena bann mizilman ipokrit, bann lennmi d'Allah ki ti anbras Lislam pou nwir a Lislam a linteryer, pou koz lamor dimoun, pou konn sekre de bann mizilman. Alor donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn revel lor li nom de sa bann ipokrit. Savedir bann espion, bann lennmi d'Allah, bann ki la pou fer ditor e pou met bar dan semin di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor so bann konpagnon, le konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "O mesaze d'Allah, kifer nou pa touy sa bann dimoun? Parski se bann espion." Normalman, dan enn moman de ger, sa se enn kiksoz ki normal. Vedir enn espion, li danzere, li pli danzere ki lager limem. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ki reponn a sa sahabi la. Li dir, "Non, mo pa pou touy zot." Kifer mo pa pou touy zot? Parski, "Akhsha an yuqal inna Muhammadan qatala ashabahu." Mo per atansion dimoun dir, mo finn touy mo bann konpagnon. Savedir, mem ki dan bann sitiasion kot li legal, moralman, vedir pou touy bann espion, la osi le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn pans boukou avan, parski li finn kalkil le konsekans de so aksion. Alor, kouma nou vini, nou fasilit, fasilman nou legaliz, vedir, touy dimoun, touy inosan sirtou, sa li pa enn kiksoz ki mansione, ki inn ansegne ni dan Koran, ni dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, konsey ki mo kapav donn momem an premie, mo donn bann frer, bann ser e bann mizilman e bann non-mizilman ki ekout nou, se ke Lislam, se pa lopinion dimoun, se pa aksion de bann dimoun izole. Lislam, se selman Koran e lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann sahaba finn konpran larelizion, kouma le konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam finn konpran larelizion, se sa Lislam, non pa dapre nou lespri. Kestion swivan.